faatalofa ma faafeiloai atu i lenei itula afiafi, lana auauna taitai aoao o le tatou galuega, Pastor Lemoana, Willie Papu, ia aemaise le faletua. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama. Viia le Atua o lo o faafualoa pea lo oulua soifua. Ia ina ua pulapula lagoto le la o le soifuaga, ia o lo o vaaia lava le aao taitai o le Atua, o lo o maua pea lo oulua malosi, tautua ma auauna ai i le Atua. Ia i le Atua pea Lona viiga, ia ma ia i le Atua pea lo oulua soifua, ia a o galulue ai mo le taitaiina o galuega a Aso Fitu Samoa Tutoatasi i le lalolagi atoa. Faafeiloai atu i tafa o le lalolagi i le galuega aoao, aemaise Taitai o Matagaluega ma le aufaigaluega o tu i Matagiola, ia, aua le taitaiga o a tatou galuega. Ia faamanuia le Atua i se feau o le a outou faafofoga i lenei taeao. Manuia ma le faaaloalo lau faipese mo le viiga o le Atua. Sa Viia Oe i lenei afiafi. Faafetai ua iu feau ma galuega sa galulue ai o ou tagata, aemaise o lenei lalolagi, tiute ma faiva sa galulue ai. Faamalo faafetai i lau puipuiga ma lau tausiga, ua iu manuia ai feau o lenei aso. Nei ua matou sauni matou te faalogo i lou finagalo, e mafai ona taitaiina ai le Alii e o lagona ma manatu, taitaiina ai le soifua ma le ola, auauna ai mo lau afio e faavavau. Faamanuia le auauna mo le aveina o le feau o le talalelei i lenei afiafi. Faamanuia le faafofoga a lau Ekalesia mai tafa e fia o le lalolagi. Ia o Iesu, faafetai. Amen. O le autu o le feau o lenei afiafi, e finagalo i ai Iesu pe a matuā talitonu ia te ia ma le lē masalosalo. E finagalo i ai Iesu pe a matuā talitonu ia te ia ma le lē masalosalo. Maua le mau autu i le Tusi a Mataio e 8 ona fuaiupu e 2, faafofoga lau faitauina. Faauta foi, ua sau le lepela, ua ifo mai ia te ia ua faapea mai, Le Alii e, a e finagalo i ai, e te mafaia lava ona faamamā mai ia te au. Lea e faaautu ai le feau o le taeao o le afiafi lenei. E finagalo i ai Iesu e faia mo oe, pe afai e te matuā talitonu iā Iesu, pe afai e te matuā iloa lelei ma le lē masalosalo. Mai laia o le o le vaega mo le feau, na faapefea ona faamaonia na finagalo i ai Iesu? Fuaiupu e 3 o le mataupu lava lea e 8, Tusi a Mataia. Ona aapa atu lea e Iesu o lona aao ua pai atu ia te ia, ua faapea atu, Ou te loto i ai, ina ia, ina ia mamā oe, ona mamā loa lea o lona lepela. Me le upu a le, a le, a le lepela, Iesu, afai e te finagalo, e mamā lava. Talitonu atoatoa le lepela, mautinoa e le lepela, matua leai sona masalosalo. Fai mai lea o le upu a le Tusi Paia, na tago atu Iesu ma pai atu ia te ia, o ai ia? Le lepela. Fai mai lea o le upu a Iesu, ou te loto i ai, lepela ou te loto i ai, ina ia, ina ia mamā oe, ona mamā ai loa le lepela. Na loto lava i ai Iesu. Fai mai le fuaiupu 15, Ua pai atu o ia i le lima o le fafine, ona tea lava lea o le maʻi vevela ia te ia, ona tulai lea o ia ua auauna ia te i latou. Fai outou i le taua mo le tagata ae talitonu i le Atua. Fafine, fai mai sa ia te ia le maʻi vevela, ae na oo ina ua savalia Iesu ia le vaega lea o Kapenaume, seia oo ina iloa ai le fafine ua leva ona maʻi vevela. Aapa atu lona aao, na finagalo le ia Iesu e malōlō ia le fafine maʻi vevela. A lea fai mai na paʻi atu ma faatu ia te ia, ua tulai lea o ia. Le a le mea ua tupu? Auauna loa lenei fafine. Auauna loa. Taua mo le tagata a oo ina fai e Iesu se vavega ia te ia, se mea lelei ia te ia, e na te iloa ona foi e auauna ia Iesu. Fai mai lea ia, o le o le faamatalaga, na oo lava i le tagata na ulutinoina e le temoni, na oo lava i le tagata na ulutinoina e le temoni, fai mai ua oo i le afiafi na latou aumai ai lea o le tagata e toatele ua ulutinoina e le temoni, ona ia tulia ai lea o agaga i le upu lava lea, ua faamaloloina foi e ia i latou uma na ona taunuu ai lea o le upu a le perofeta o Isaia ua faapea mai, O ia lava nana aveina ai i latou vaivai, ma na tauave o latou maʻi. O le a? Le galuega a Iesu, le galuega a Iesu na te mafaia e loto i ai. Ioe, oo lava i le temoni na uluina i tagata e toatele, Fai mai a, na loto a Iesu e aveese, tuli ese, ma aveese mai tagata na mama'i ai ma ulu i ai ia temoni, na faamalōlō a Iesu. Aisea? Fai mai le upu a le lepela, a e finagalo a i ai Iesu, e mafai a. Ae fai mai Iesu, i ou te loto a i ai i nā mamā ia. Ioe. Taua, a oo ina e talitonu ma e mautinoa lelei, leai sou masalosalo, e fai iā Iesu le mea e te finagalo i ai. Mai, mai la ia, e ese ma le taua iā Iesu o le tagata ae talitonu ma faatuatua ma le lē masalosalo lea na siitia ai loa e Iesu le tala i le taitai o le toaselau na alu ifo ia te ia i Kapenaumi. Ae i ai le mea na tupu i Kapenaumi. O le a lena mea? Te faitau le mataupu 11 o le Mataio 11 o le fuaiupu 23 ma le 24, fai mai, O oe foi Kapenaumi, ua faaeaina e oo i le lagi, e lafotuina oe i lalo lava i Seoli. Auā na e fai, na e faia i Sotoma, o vavega na faia iā te oe, pa ua tumau ia e oo i nei ona pō. O lea foi ou te fai atu ai iā te outou, e feoloolo nuu o Sotoma i le aso faamasino iā te oe. O le a le mea na tupu i Kapenaumi? Kapenaumi ua faamalaia Iesu. Ua i ai le faamalaia a Iesu iā Kapenaumi. A lea fai mai, na lafotuina i lalo oe i Seoli. A o le a le mea na tupu? Fai mai, ae na vaai e Kapenaumi se tagata faatuatua ma talitonu ma le lē masalosalo. A o Kapenaumi ua i ai le faamalaiaga a Iesu, ae na maua i ina i Kapenaumi pe na feiloai ai Iesu ma le tagata tumu le faatuatua, tumu le talitonu, tumu le lē masalosalo. Fai mai lea i le Mataio e 8:5, Ua oo atu Iesu i Kapenaumi, ona sau ai lea ia te ia o le taitai o le toaselau ua aioi mai ia te ia. O fea le mea na sau ai? Na sau i Kapenaumi. Feiloai ma Iesu i Kapenaumi. Kapenaumi lea ua, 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 ua pau i Seoli. Aisea? Faamanaia Iesu. Ae maua i ina e, e, e le taitai o le toaselau, Iesu i Kapenaumi, seia oo ina tau i ai lona, lona manaoga, tau i ai ma le talitonu atoatoa, faatuatua atoatoa, ma le lē masausau. Sii ma'i, ae le aumaia le ma'i i le fomai. Tou te vaai lei i se tagata e alu e sii ma'i, ae le aumaia le ma'i e vaai i ai le fomai. Mataio e 8 le fuaiupu 6, Ua faapea mai le Alii e, Ua taoto la'u auauna i le fale e ma'i le supa, ua matuā tiga lava. Fea le tagata ma'i? Lea ua ave faaleo ia le tagata ma'i iā Iesu po o le fomai, ae le avea le tagata ma'i. O i tatou te iloa ai le moni ma le faamaoni o le talitonuga Matua leai se masalosalo, mautinoa lelei, pe tau a ina sii mai na o le alu e tau i le fomai, talitonu atoatoa i ai, e mautinoa lelei, e faia lava. Aisea? Leaga foi fai mai le upu a le lepera, a e finagalo a i ai Iesu, ou te mamā. Lea na faia e le taitai o le toeselau. Alu ma le mautinoa, alu ma le talitonu, alu ma le lē masalosalo, na te le avea le tagata ma'i, ae alu e faaali ai ona lagona, sii ma'i ai ma mautinoa lelei, e faia lava Iesu. Fai mai lea, Ioe, so o se ma'i e tatau lava ona vaai le fomai. O le fomai e tatau ona vaai i le ma'i, a o le ma'i foi e tatau ona alu i le fomai. E iloa ai e le fomai le ituaiga gasegase lena e te gasegase ai. Fai mai lea ia, ona fetalai atu lea o Iesu ia, ia te ia, o le a a'u alu atu e faamalōlō ia te ia. Aisea? E fia vaai le fomai i le tagata ma'i, ae se i fai le galuega o le faamalōlō. A o le ma'i lea, na alu le tagata sii ma'i e ave, ae le i avea le ma'i. A o i e mautinoa ai le tagata e matua talitonu atoatoa, mautinoa lelei ma le lē masalosalo e fai e Iesu. Faafofoga foi, e ese le taua o le loto o le siimai. Afai na iloa le taua, fuaiupu e 8 o le o le Mataio lea e 8, Ua tali mai le taitai o le toaselau o faapea mai, Le Alii e, le aoga a'u ona e ulufale atu i lalo ifo o lou fale, tau lava ina oo mai se fetalaiga e malōlō ai lau auauna. Ese ma le taua, ese ma le loloto o le talitonu, ese ma le loloto o lona mautinoa ma le lē masalosalo. Vaai foi, le Alii e, e le aoga a'u ona e alu fale atu i lalo ifo o lou fale, me i le aoga ona e sau i lou fale. Ae a? Tau lava ina oo mai sau fetalaiga, tau lava sau upu Iesu e malōlō ai lau auauna. Na iloa e le e le taitai o le toaselau lenei, e le mafai ona le faia Iesu. E le mafai ona le faia. O faapefea le tatou sii gasegase ia Iesu? O e sii gasegase ma lou mautinoa, ma lou talitonu, ma lou le masalosalo? Po o e sii ma'i ae e te masalosalo? O e sii gasegase ae e te le mautinoa? O e sii ma'i ae e te le talitonu o Iesu na te faamalolo? E loto i ai Iesu i le mea lena e te manao i ai. Fai mai le upu a le lepela, A e finagalo i ai, ou te mamā lava. Fai mai le upu a Iesu, I, ou te loto lava i nā mamā ai oe. Faapena le fetaliaiga a Iesu ma le taitai o le toaselau, le avea le ma'i. Sa tatau ona ave i fomai ina ia iloa e le fomai le ma'i la e ma'i ai. A o le a le mea na tatou mautinoa? Ua tatou iloa le tele o le talitonu ma le faatuatua o lenei tagata sii ma'i, na manatu ai, taua se fetalaiga, Iesu, aua e te sau i lou fale. Aisea? Taua sau fetalaiga. Fai mai lea o le upu a le tagata, e le i faamaualuga i lona tofi. E le i faamaualuga le tagata lea, o ia o le taitai o le toeselau, e na te vaaia ia le autau, na te vaaia fitafita, e le i popole i ai, e le i faamaualuga ai, ae a? Na iloa e ia alu ia Iesu e faaalu i ai ia lana auauna ua gasegase. Fai mai le fuaiupu e 9 o le Mataio lava lea e 8. Auā o au foi o le tagata ua pule i ai le tasi, ua ou pule foi i le autau. A au fai atu i le, i le tasi, ina alu ia, ona alu ai lea, ma le tasi ina sau ia, ona sau ai lea, ma la'u auauna, ina faia lenei mea, ona fai ai lea. Ai outou i le upu a le tagata e matua talitonu atoatoa. Fai mai le upu a le Taitai o le Toeselau Iesu, e le aoga ona e sau i ou fale. Tau a sau fetalaiga e oo mai e malōlō ai lau auauna. Vaai foi, o au foi le isi tagata e pule ai le isi. Ioe, e ui lava ina pule ai le isi tagata, a o au e taitaia le autau. O lona uiga, e i ai le tagata e pule e vaaia le taitai lea, a o le taitai lea na te vaaia le autau. Fai mai lea, e ui lava ina ou fai atu i le tagata, alu, alu, pe sau, e sau, ia, ae ou te talitonu lava, ou te le mafaia ona faamalōlō se tagata. Lea ua ou sau ai ia te oe Iesu, tau lava o sau fetalaiga, malōlō ai lau auauna. O faapefea lau talitonu ia Iesu? Ua fia ni tausaga o e lotu? Ua fia ni tausaga o e auauna ia Iesu, ae e te masalosalo, e te le talitonu, e te le faatuatua ia Iesu, na te mafaia ona faia le mea lena e te loto i ai, na e te manao i ai. Faapei ona fai mai le lepela, a e finagalo i ai Iesu ou te mamā lava. Fai mai le upu a Iesu, I, ou te loto i ai, inā mamā ai. Ae a fetaliaiga ma le taitai o le toaselau? Seia oo lava ina fai mai le upu a le taitai toaselau. 200 ia Iesu, aua e te sau i lou fale. E le aoga. Aisea? O au le isi tagata e pule ai le isi tagata. E ui lava ina ou taitaia le autau, ae a ou fai atu i le tagata e alu e alu, e sau e sau. A o le galuega o le faamalolo o se tagata, e le mafai ona ou faia. Ae tau lava sau fetalaiga e oo mai, malolo ai lau auauna. Vaai i le lagona na oo ia Iesu, le a lena lagona? Fai mai le fuaiupu e 10, Mataio e 8, Ua faafofoga ia Iesu, na ofo ai lea, faapea atu foi i e na mulimuli mai, e moni, fai atu ia te outou, ou te le iloa ia Isaraelu lava se faatuatua faapena ona tele. E a? O le a le mea na ofo ai? Na ofo i se tagata e le aumaia le ma'i se i vaai le fomai, se i iloa po o le a le ma'i, iloa po o le a le gasegase. A o le mea na faia e Iesu, fai mai le upu a Iesu, Ou te ofo, ou te matuā ofo i se faatuatua faapenei i totonu o Isaraelu. O faapefea mai lou faatuatua? Totonu o lau Ekalesia, totonu o lau Matagaluega, faapefea mai? Se faatuatua itiiti po o se faatuatua tele? O le faatuatua o le taitai o le toeselau, aua e te oo mai i lou fale, tau a sau fetalai, malolo ai lau auauna. Mai le upu a Iesu, ou te ofo i se faatuatua ina tele i totonu o Isaraelu ina te le maua ai se faatuatua faapenei. Sa finagalo i ai Iesu, le mea lena na loto i ai le taitai au o le toaselau. Na, na, na faafofoga Iesu i le mea na manao i ai le taitai. Loto loa Iesu e faatino. Mai lea o le faamatalaga a Iesu, Talai atu lea Iesu ia i le taitai o le toaselau, na alu ia, e pei ona e faatuatua, ia faapea lava ona faia ia te oe. Malolo ai lea o lana auauna i lea lava ituaso. E a? Nofo i, nofo i Australia ae fofo atu i inei i Samoa. Ae a? Foi atu ua, foi atu le taitai au ua malosi. Ona o le a? Tele o le talitonu. Tele o le mautinoa. Tele o le faatuatua. Leai ma se masalosalo. Iesu, tau a sau fetalai. Afai o Ausetalia e feiloai ai ma Iesu, a o le ma'i la i Samoa, e foi atu ua malolo. Aisea? Fai mai le upu a Iesu, Ou te matuā ofo lava i se faatuatua ina tele i totonu o Isaraelu, leai se faatuatua faapea. Aisea? Mautinoa lelei e le taitai o le toaselau e faia e Iesu. Fai mai le upu a Iesu, Ia faapea lava ona faia mo oe, malolo ai lau auauna. Finagalo i ai Iesu. Na finagalo i ai Iesu, e a? Faapei o le upu a le lepela Iesu, a e finagalo lava i ai, ou te mamā. Mai lana upu a Iesu, I, ou te talitonu, ma e ou te loto i ai, inā mamā ia oe, e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Na o faia le tatalo. Viia oe Tama i lenei afiafi. Ua iu galuega a le auauna vaivai. Faafetai i lou finagalo ua matou faalogo ai. Le a se mea matou te mananao ai? Le a se mea matou te fia maua? Ole ia te oe. Talitonu, mautinoa, faatuatua atoatoa ma le lē masalosalo ona e faia lea mo i matou. Ia viia oe lenei afiafi, viia oe Iesu e faavavau e faavavau lava. Amene.